kuriya nukujijisha ubundi uzi ko Mbayahaga kuriya ariko yigura. Mbayahaga buriya n'umututsi ukorera muri regime iri ku butegetsi y'abahutu arimo arigura izina ryiwe ariko buriya bariya uzobona muhungu bakorana umunyamakuru n'umuhungu w'umuhutu kandi ko umuhutu sica no ko umututsi sica pe mvuze uko bari buriya uriya muhungu nuri uzukoresha Mbayahaga ikiganiro azarenga hariya akavuga ati Mbayahaga nubwo ahayampa aya makuru ariko arigura cyane abandi batutsi bene wabo ndibangajwe ndibere mu nkambi mu Rwanda n'ahandi muri ya manifestation yabaye kuva 2015 badomitira Kiramvu iyo wakoreraga RPA y'u Burundi igihe arimo avuga ibintu byakiribaho ndetse ntiyahunze ntiyibereye nimba ari mu bubirigije pense nimantibeshe ngiro Kiramvu yibereye mu ari hanze y'igihugu yego aho bene wabo bose ntibahunze ntibari mu Rwanda no mu bindi bihugu abandi ndibuze hano muri za Kenya n'ahandi buriya erega iyo umugabo avuga ububone ico avuga buriya Mbayahaga ese ubundi nkubaze naje Mbayahaga no munyabyinshi mu Banyamurenge oya nta cyari cyo mu si umunyabyinshi si umusita si umusinzira si umusinga si umusegege uzi icyo akora buriya iyo avuga akavuga uko avuga Abanyamurenge nitwe twamuhindukiye umutahe mu kanwa kiwe izina umunyamurenge nico gishoro buriya abahagura izina ryiwe muri regime y'ingoma y'u Burundi itavukana nawe ku mubiri basangiye gusa izina ry'u Burundi bene wabo barangajwe wakenera guhembwa ayo mafaranga kuriya n'ukwigura ariko iyo bari abagabo batandukanye nawe iyo bicaye ukwabo bazavuga ati Mbayahaga no umunyabwenge ushoboye gutobura mu gihugu cy'u Burundi kubw'impamvu imwe azi kugura izina ryiwe akavuga ibyo regime iri ku butegetsi keneye kugira ngo akomeze abe mu Burundi agura izina ariko nuko mbatangarije Mbayahaga si ukundi kumenya kuvuga no kumenya kwanaliza bya politike no kumenya kugura izina ryiwe kugira ngo rikomeze ribeho ariko iyo barenze icyo mutangarije nawe ubwiwe iyo barenze hirya hariya baza bavuga ko Mbayahaga twongeye kubaha ikaze mwese abadukurikiye kuri Joshua Entertainment ndetse kandi no kuri Ruhanama TV 1 aho niho musanga kino kiganiro reka mbashimire mwese mwamaze gukora subscribe amaze gukora kuri Joshua Entertainment munyarukire kandi no kuri Ruhanama TV 1 aho naho mukore subscribe turabashimiye rwose rero reka bashimire mwese mudukurikirana mukunda ibiganiro byacu n'ubundi mukomeze mubikunde kandi mukomeze mubisangize n'abandi turi kumwe rero na Ruhanama nk'ibisanzwe reka mwiyegereze hanyuma twinjire mu kiganiro cy'uyu munsi kandi tubasaba kubana namwe ndetse kandi no mu makomanteri muzajya mutanga ibitekerezo byanyu kugira bitwereke yuko turi kumwe namwe kaze Ruhanama murakoze cyane bwana Joshua Entertainment turashima Imana kongera kubonana umwanya warusa n'uhaciye hari haciye umwanya mutari mutoya kandi naguha pole n'ubundi gukora abavandimwe ndetse no muri ibi bihe kandi turimo byo kwibuka intwari yacu ndetse mwanabanye kandi nawe yego tunapowa niko baswahili baza bavuga uko ntakundi ngakaje karemerwa ariko ntituzatega amajosi ngo bateme niyo siroga amajosi yo inti dufite tuzayatega ngatemwe kinarwanya ngo tuzogeze ku mutonyi wa nyuma imitonyi zotugumamo yabanze zoguma imeneke niyo gahunda kabisa urakoze cyane rero twinjire mu kiganiro cuno musa aho tugenda n'ubundi tuganira kwirwanaho kuko turi twirwaneho sibanga sico gushakisha cyangwa se turamadubu twirwaneho kandi niyo gahunda ihari no kwirwanaho kubera ko ntawo dufite uturwanaho niyo mpamvu rero tugomba kwirwanaho cyane mbere no ku ngofero wambaye Lieutenant General Michel Irukunda Makanika ubwo hano muri Kenya ejo bundi ku itariki 19 twamwibukaga navuga kuri wowe ni muntu ki ikindi umurage yasize
ku banyamurenge no ku bwoko bakwiye kufata gute cyangwa se bawuhesha agaciro gute? Urakoze cyane. Fanda makanika ni ubuzima. Noneho hano hakurya mu bihugu bibanye mu Rwanda bazavuga ngo twibuke twiyubaka, kandi bakagira ijambo bazavuga ngo inkotanyi ni ubuzima, kubera yuko zarokoye abari bari mu rupfu, abari bamaze kurugeramo, abarimo bumva uburyo urupfu ruhumura, abari baryamanye narwo, zirabarokora. Niyo mpamvu inkotanyi ari ubuzima. Fande rero nawe ni ubuzima. Aho yari afite ubuzima budafite ubukene, yari afite iterambere ry'umuryango we, ariko asiga ibyo byose kugira ngo abadafite ubuzima babugire, abarimo babwamburwa ku mbaraga babugire. Rero Fande makanika ku banyamurenge ni ubuzima, si Imana. Ariko ubuzima buno bwo mu isi bwo kurengerwa n'uwawe, Fande makanika ni ubuzima ku banyamurenge. Yego, kuko yaravuze ngo tugomba gupfa kugira ngo abandi babeho. Iyo umuntu rero atekereza gupfa kugira ngo ubeho, mu bundi buryo aba ari ubuzima kuri wewe, aba ari incungu y'ubuzima. Donc ni incungu y'ubuzima, kandi umuntu awucunga ubuzima bwawe. Abavuze ngo ubwawe ni bubeho, ubwiwe bubure, mu bundi buryo abakubereye ubuzima. Ubwiwe ababucuranuriye mu bwawe, ubwiwe akabusesa hasi. Abisobanuye neza cyane. Yego kabisa. Nukuvuga ngo iwe yafashe ubuzima bwe, kuramba kwe, kugirira umuryango w'akamaro, yarabifasha bicuranurira mu banyamurenge bari babamburwa ubuzima n'abatsindiye isoko yo kubambura ubuzima. None afata ubwiwe ubuzima bubacuranuririramo, waravuga ngo reka ubwe aribwo butambwa ku bwa benshi, kugira ngo abo benshi bahumeke bagire ubuzima, kuko ubwiwe yabucuranuriye mu bwabo, ariko ubwiwe arabwambura abushira hasi burashira. Urakoze cyane Ruhanama. Hanyuma rero dukomeza n'ubundi tuganira ku kwirwanaho. Iwacu misozi miremire hari intambara, hari urugamba rutoroshe, kandi uri gutakaza abantu, abantu baragenda babibona hirya no hino, ndetse kandi nawe heruka kubura, ari guhona guhaye kandi na mpore, ariko icyo bariho nicyo kwirwanaho, niyo gahunda ihari. Hakaba rero hari message cyangwa se propaganda n'ubundi zaba bene wacu bagenda bavuga ngo dore ngo ko turamarisha abana, ariko ngo batangazwa n'umuntu uvuga ngo mu Rwanda mugeze ku mutonyi wa nyuma, kandi we ngo agaramye muri Amerika, agaramye muri Kenya, agaramye hirya no hino hatandukanye hatari mu gihugu, ariko akabwira ngo abari mu gihugu ngo mu Rwanda kugeza ku munota wa nyuma. Ati abo ngabo nibo bagambanyi, mu gihe hari twebwe ubwo ibo ari bo bitwa abagambanyi. Yego. Urakoze cyane. Iyo mpore turayakiriye, turakomeye. Yego. Twabuze abana bacu, twabuze bakuru bacu, ariko turakomeye. Gukomera, reka mbere kuri iryo jambo, umunyamurenge, gukomera muri kino gihe niyo mahitamo dufite. Iki kintu buri munyamurenge wese akinumve, si impamvu tugaruka kandi bakira abanyamurenge n'abazalendo. Umuntu ukiri umunyamurenge wese, gukomera ni amahitamo yacu, kandi niyo mahitamo dufite aruta yandi yose, ni ugukomera mu gihe dufushije, mu gihe dutewe, mu gihe tubuze iyo twerekera. Gukomera niyo mahitamo dufite. Cya kabiri, abanyamurenge barakomeye, bitabaho. Ubushize mbaye hagahigeze kuvuga ngo Burundi ngo bufite ngo ingabo ngo zikomeye, sinzi ukuntu yabivuze, na shebuja nawe arabivuga, ariko n'abandi bafite ingabo. Turakomeye. Uzi ukuntu dukomeye se? Igihugu kiza gitera ikindi gihugu,
ariko nta gihugu kiratera ubwoko ntiwanumvise ndakumvise igihugu kiza kirwana n'ikindi gihugu ni bisanzwe ariko iyo igihugu kitumvikana n'ikindi Uburusiya ko burarwana na Ukraine cyane Kongo yorwana na Tanzania Ubugande bworwana na Kenya ariko nta gihugu kiza gitera ubwoko abanyamurenge ko turarwana n'ibihugu reka mbiharure ko turarwana na Kongo yateye abanyamurenge Kongo ubwayo yose yateye abanyamurenge Uburundi bwose bwateye abanyamurenge Tanzania yose yateye abanyamurenge abacancuro bose bateye abanyamurenge hiyongeremo n'abafaransa abandi no hiyongereyemo abafaransa n'ababirigi ngirango ni ukuvuga ngo ko turarwana n'ibihugu bigera nko ku 8 bihabirwanya ubwoko byateye ubwoko bw'abanyamurenge ibihugu bigera ku 8 byateye ubwoko bw'abanyamurenge iyo niyo kandi tubibutse yuko ari ubwoko ubufite abantu bakeya muri kirere bufite abantu bake ejo bundi wa munsi barwana kuri point 0 ho harimo harasa indege 12 mu kirere kimwe 12 ku bwoko bw'abanyamurenge mutagera ibihumbi bingahe indege 12 Uburundi buhaye bwa divasinga hasi Tanzania haye sharinga murindi rango none harimo ko turavuga ucyo tuvuga za FDLR zira zase zihuza u Rwanda zimaze gukora amahano tuvuga za Mahima zirimo guverinoma ya Kongo ni ukuvuga ngo ivyo bihugu byose uko bingana ni ibihugu byahagurukiye gutera ubwoko bw'abanyamurenge kandi ibyo bihugu byose uko bingana ntaco tugirira ideni na kimwe Kongo twebwe cyo dufitani kibazo uretse nta nico tugira n'amasezerano y'amahoro cangwa y'ubuhahirane nacu kuko twebwe ndi turi igihugu turaba turagabarwa muri ca gihugu none ca gihugu tubarirwamo nico caduteye mbere kirangize ciyambaza ibindi bihugu kugira ngo ivyo bihugu bigifashe gutera ubwoko butuye muri ico gihugu bw'abanyamurenge turakomeye rero tubone no ntambara higiye kugana bitegura izina ry'umunyamurenge rizosumba gasirongi ku mugano tubona ko bari haguruke bakarisakuriza bakaryica bagakena ngo barishikure barirandurane n'imizi gisegatakirirwa mu nama utu tugabo tw'utunyamurenge natwe twirirwa dusakuza twose turimo tuno dutuye hano hakurya n'utundi dutuye hano hirya dutuye muri no micamu n'utundi dutuye hanze n'abari bari mukuze bagasanga bambaye haga bakingungwa ni bari kingungwa ngo ni pasteur niko bambwiye hari ubure tugara abenshi n'aba pasteur ariko n'abanyamurenge n'abanyamurenge muzo bazotubarize muri iyo mirara twumve nimba koko nta kundi twobyita noneho icyakora kuba umunyamurenge ku izina si ukumuba ku mutima kuba umunyamurenge ku murara si ukuba umunyamurenge ku mutima kubera ko nta muntu wobona abiwabo bashira ngo anezezwe n'ababafasha kumara abiwabo nta muntu numwe woshigikira umwanzi uhaye umari wabo ngo nakomeze ahatsembe icyakora biratangaje yuda ni umuyuda niwe wagambaniye Yesu kandi Yesu yaraje iwabo yaravuze ko abayuda abisirayeli arizo mfura ziwe yuda agambanira Yesu uzi icyo bimuteye ngo ni ibice by'ifeza 70 y'ibyonyine 30 uko nkubwije ukuri ko biri zivuga ngo yuda yagambaniye Yesu ngo kubera ibice by'ifeza 30 ndubona kano kagara ibi bice by'ifeza uzi ukuntu yuda se byagenze bamaze kubamba Yesu amaze kwirehereza amahanga amaze guhamagara abantu bose ngo nibamwegere abaruhure aha babwira yuko ari we muti w'ibyaha uvura ibyaha yuda ngamaze kubona uko bigenze ngo yahisemo kwiyahura tiyabakiriye za faranga byabice 30 by'ifeza iryo jambo narifite ribane namwe naje urivuze barumvishe se utumva amakuru kuntu byaje kurangira byabice by'ifeza ngo byaguze isambu yo gushinguramo n'amagingo n'ubundi yubatswe n'iryo jambo narifite ribagirire neza abo abaryumva riba batuwe utaryumvishe neza yirefere kuryo afande yasize avuze ngo bazahunga amahoro yego
buriya yuda kandi ibyago buriya yuda biratubanje ariko bizabaheruka kandi bibe buriya yuda yiyahuye ahunga amahoro yari yaramaze kuboneka. Mission ya Yesu yari baye accompli. Yesu yari asoje igikorwa camuzanye Igorigota, yaratanze amahoro, yaravuze ngo mbasigiye amahoro abisi badatanga. Yarayirehereje abanyabyaha arabwira ngo ni jewe mukiza, ni jewe ubakiza urupfu kababungishiriza mu gihugu c'ubugingo, mbagejeje mu bugingo, rero nimwakira amaraso yanje. Yuda ahunga ya mahoro ariyahura. Iryo jambo ribafasha rirumvikanye cyane. Hanyuma ndusubiza kuri kinde nari nkubajijeho, ni gute rero akagara kaba kari kwita twirwaneho cyangwa se abarwanashaka bari hanze y'igihugu abagambanyi b'ubwoko, ati kubera ko bavuga ngo tuzarwana kugeza ku munotonyi wa nyuma w'amaraso, ariko bo bakaba bigaramiye aho bari za Amerika, i Burayi n'ahandi hano muri Afurika mu bihugu biri hanze ya gakondo yacu. Ati uko niko kugambana, ati naho twebwe mwadututse ko turabagambanya ariko ni mwebwe bagambanye mu gihe muri kubwira abandi ati tuzarwana kugeza ku mutonyi wa nyuma nyamara mwebwe mutahagera. Reka nkubwire ikintu kimwe, nti wohitiramwe umwanzi inzira yo kukubwira nabi cyangwa yo kukugirira nabi. Umwanzi niwe uzumenya inzira yo guhitiramo yo kukwica, kandi umwanzi ashobora kukwica akoresheje imbunda cyangwa akakwica akoresheje amagambo. Umwanzi rero kubera yuko nta nzira nimwe wamuhitiramo, wowe si wowe uzumwitiramo ngo nica gutya. Iyo umuntu wese yagiraga umwanzi mwiza yomubwiye ngo nica undashe ntunicisha icumba. Hari umufaransa avuze ngo il y a pas de bonne manière pour faire une mauvaise chose. Nta buryo bwiza bwo gukora ikintu kibi. Nta buryo bwiza buhaba bwo gukora ikintu kibi. Donc ibo bagira ngo bafite uburyo bwiza bwo gukora ibintu neza, oro bafite uburyo bubi bwo gukora ibintu bibi. Kuko uzotegera ureke nkubaza ikintu kimwe, bariya bose butugara, uhere kuri bakingungwa, uhere kuri uyu wari Burundi ejo bundi n'indarya gakunzi, uhere mvuge se ndekede nabo duturanye muri iyi mihana yacu. Bariya bose ntawe ukigira inki wabo haba nimwe, zaranyazwe bariya bose ntawe utaricirwa muri umunawe, utariciwe muri umunawe yari iciwe mukuru we, utariciwe mukuru we yiciye mwene se, utariciwe mwene se yiciwe mwene nyina wabo. Bariya bose ntawe ushobora kuvogera Kongo ngo agendagera aho yifuza. Kabi yagiye muri misiyo ya aduyi yari hayimukoresha muri ico gihe ntabagiye ari umunyamurenge, abagiye yari aduyi. Kuko ubu nyine ukuntu wahaguruka ngiye kwica abanyamurenge, narangiza kagendana na mayimayi. Muri wa mwanya simba ndi umunyamurenge, ndi mayimayi yagendanye n'izindi mayimayi kugira ngo twuzuze misiyo za mayimayi. Ico gihe ntawogira icyo ntwara muri bamaye, ariko nuhaguruka ndi umunyamurenge udafite ico agiye guhungabanya ku banyamurenge, sinogera mu rusenda. Aho baza bahirengagiza. Ureke nkubaza ijambo rimwe, wari wumva hari umunyamurenge muri bariya ukuye cagiye mbere mu Nigantama yatangiye kubivuga, noneho ejo bundi ahinduke abaye akagara nibwo rero watangiye kuvuga ko leta ya Kongo ihayitwica, barangize baramukorompore, barangize kumukorompore yamahindura imvugo. Ubu ngubu ariko asa n'uhaye wiburanya, yahereye hano hatuka Gisegeti, none ubu Gisegeti yabaye dadinga wa muhungu ngo Gisegeti ni ngo Gisegeti ni se ukayikwamba ni anti ukayikwamba ni nyirasenge. Nuko noneho icyo narivuze niki, inzira zose umwanzi yohitamo kubwo kutumara imbaraga yozikoresha. Nta muntu urahitiramwe umwanzi inzira yo kumugirira nabi. Umwanzi azatekereza akamenya uko akugirira nabi akanabikora. Ikigira kabiri, ndasubira ku gitabo cya Musiga yanditse kivuga ngo ni never give up. Ni naco mvugaho kuri bano bantu bazi ko umunyamurenge wese wumva twirwaneho, wo kwirengera, wo kwanga karengane, wo kwanga gushira, wo kwanga kurimburwa ku munyamurenge, ibo kuri bo uzugira ngo akagara tigahanganye na mayi, tikanahanganye n'izoremera abanyamurenge, ntaco bibabwiye.
kubiremerera abanyamurenge ibo bahanganye mbese muri make twebwe nitwe banzi babo nitwe bashoyeho imbaraga mu kwanga no gushaka ko ari twe dushira uko niko akagara na rimwe barareba ikibazo kuha utwica uha turasa na drone uha usenya umurenge nta na rimwe bahanga amaso kuri abo bose bano bagabo bose mutugara uzotegere ko hari uzovuga mbaye haga kwaza avuga hadukora ku matama bano bagabo bose mutugara uzotegere ko hari uzovuga mbaye haga ukuntu afatikanye na mayimayi mu kumara abanyamurenge uzotegere ko hari uzovuga guverinoma y'u Burundi iyi regime iriho ko yohereza abasirikare b'abarundi kuja kurasa abanyamurenge uzobitegere umve ko hari n'uwovuga ngo hari umwana w'umunyamurenge warashwe n'abarundi bari iwacu kandi n'abagabo n'abahamya ko abarundi bari iwacu ariko uzotegere muri bano bene wacu wumve ko hari n'umwe uvuga ngo se uburundi bwagiye kugira gute iwacu eske guverinoma y'u Burundi n'abarundi ibo ntibabona akarengane no kutumara bajanywe n'iki iwacu ntibazi ko turi abanyamurenge hari umunyamurenge ugira icaha regime iri ku butegetsi mu Burundi hari umunyamurenge wambuye regime y'u Burundi iri ku butegetsi kuri none biriya ni ibikwemeza ya discours uriya mugabo yasomeye Kinshasa yagiye kuvugana na mugenzi we icyo nari mvuze nuko nari sanutandukiriye kuri no jambo kuri kiriya gitabo ca Musinga ca Never Give Up ndakubwira gusa amagambo aya urambiwe ntasarura uwo mugana wa mushoke nyamurenge urambiwe ntasarura ijambo rya kabiri ku munyabwenge ukeneye kugera kure agahinda ni umutahe iyo ubwiye kabisobanura agahinda ni umutahe mbwira nsobanura amagambo sobanura amagambo uhereye ku rya mbere wavuze urambiwe ntasarura uzi ko ino ntambara yahereye kera reka ndeke kwihera muri murere nyihereje ubundi zino ziwacu zitangira yahereye hariya muri bariya duturanye ntawe twagambaniye ntawe twagiriye nabi bahagurukira kutumara kugeza uyu munsi nta munsi simpamya ko hari umunsi bwari bwira hadapfuye umunyamurenge bwije none ejo ntiburira kuva zino ntambara zishize hatamenetse byibura amaraso y'umuntu umwe y'umunyamurenge ariko tureke kurambirwa kuko urambiwe wese ntagira gute ntasarura umuhinzi buriya iyo akihatema igisambu yarangiza akagitwika yarangiza agatera yarangiza akabagara kugira ngo azosarure amezi 6 angahe kugira ngo ibigori bizere cyangwa ibirayi cyangwa ikindi wahinze kugira ngo kizere ugiye kurambirwa ntubagare tushobora gusarura ariko twoye kurambirwa nibwo tuzosarura ariko umunsi uzorambirwa tuzosarura kuko umwanzi we ntarambiwe kutugirira nabi kandi ariko arasarura amaraso yacu nico yatumwe gukora rero twoye kurambirwa ijambo rya kabiri dushaka no kugana ku musozo agahinda no mutahe bisobanure nabyo agahinda ni kapito buriya iyo wahize impyisi cyane ukayirakaza ubimara ubwoba ihindukirana uburakare ikakwiyahuraho iyo kwiyahuyeho iyo utayishe zigira gute izikwica imbaraga zayo zihindukira umutahe wo kure mu bundi buzima ikakurwanya yivuye inyuma akagahinda duterwa n'iyi regime n'aba barundi bari iwacu kubwo kutumara akagahinda duterwa na regime ya Gisegeti iya yiru ikazikura n'imiryango y'amakanisa muri Uvira mwarabibonye ikaziru ikikorera amaportail y'imiryango yikanisa mbese kubwo gukenera amaraso y'abanyamurenge yayabura ikikorera imiryango y'inzu n'imiryango y'amakanisa kugira ngo nikanisa abanyamurenge basengeramo byibura rise nabi gusa basi kurya bavuga ngo guhitana ibiti n'amabuye wabuzuma aho akagahinda duterwa n'abatanzania bazi ukuri kuko dukwiye kubaho kuko abaturage ba Tanzania babayeho Uburundi bugasiga abaturage babo batekanye bukaja kwica abanyamurenge barangiza mbayaga akikunguza akavuga ngo ngiyo ngo waza ngo ushaka ngo kwica abanyamurenge ngo bari guhera ngo kubari gusa ndi bari guhera ngo bari mu gihugu cabo erega bari mu gihugu cabo abanyamurenge bari mu Burundi bari mu maboko yambaye haga bari mu maboko ya nation zini
buriya ndi bari mu maboko ya Mbayahaga yego bari ku butaka bw'u Burundi ariko bari mu maboko ya nation zini kuriya ni ukujijisha ubundi uzi ko Mbayahaga kuriya ariko yigura Mbayahaga buriya ni umututsi ukorera muri regime iri ku butegetsi y'abahutu arimo arigura izina ryiwe ariko buriya bariya uzobona umuhungu bakorana umunyamakuru ni umuhungu w'umuhutu kandi ko umuhutu sica no ko umututsi sica pe mvuze uko bari buriya uriya muhungu nuri uzukoresha Mbayahaga ikiganiro azarenga hariya akavuga ati Mbayahaga nubwo ahayampa aya makuru ariko arigura cyane abandi batutsi bene wabo ndibangajwe ndibere mu nkambi mu Rwanda n'ahandi muri ya manifestation yabaye kuva 2015 badomitira kiramvu iyo wakoreraga RPA y'u Burundi igihe yarimo avuga ibintu byakiribaho ndetse ntiyahunze ntiyibereye nimba ari mu bubirigije pense ni mantibeshe ngiro kiramvu yibereye mu ari hanze y'igihugu yego aho bene wabo bose ntibahunze ntibari mu Rwanda no mu bindi bihugu abandi ndibuze hano muri za Kenya n'ahandi buriya erega iyo umugabo avuga ububona ico avuga buriya Mbayahaga ese ubundi nkubaze naje Mbayahaga no munyabyinshi mu Banyamurenge oya nta cyari cyo mu si umunyabyinshi si umusita si umusinzira si umusinga si umusegege uzi icyo akora buriya iyo avuga akavuga uko avuga Abanyamurenge nitwe twamuhindukiye umutahe mu kanwa kiwe izina umunyamurenge nico gishoro buriya abahagura izina ryiwe muri regime y'ingoma y'u Burundi itavukana nawe ku mubiri basangiye gusa izina ry'u Burundi bene wabo barangajwe wakenera guhembwa ayo mafaranga kuriya n'ukwigura ariko iyo bari abagabo batandukanye nawe iyo bicaye ukwabo bazavuga ati Mbayahaga no umunyabwenge ushoboye gutobura mu gihugu cy'u Burundi kubw'impamvu imwe azi kugura izina ryiwe akavuga ibyo regime iri ku butegetsi keneye kugira ngo akomeze abe mu Burundi agura izina ariko nuko mbatangarije Mbayahaga si ukundi kumenya kuvuga no kumenya kwanaliza bya politike no kumenya kugura izina ryiwe kugira ngo rikomeze ribeho ariko iyo barenze ico mutangarije nawe ubwiwe iyo barenze hirya hariya baza bavuga ko Mbayahaga yigura niko bimeze tugana ku musozo rero ni gute cyangwa se kubera iki bavuga ko FARDC ariyo yacunga umutekano ubyizewe w'Abanyamurenge bari murenge niki tutakoze ngo dutegere FARDC amaboko jewe nakubwiye ko narasiwe muri ziriya ntambara zitangira narindiyo inama zabaye zitari imwe zitari zibiri zitari zitatu zitari zine zitari zitanu inama hagurutsemwe abagabo b'abashefu b'Abanyamurenge bari bayobowe na shefu Bikino Wirundu bakayoborwa na shefu uyu Karaha Wirundu wo ku Runundu mukuru wa Karaha Semahoro inama zari zirimo abashefu bakarere bose inama zari zirimo abasaje ziraguruka zigasanga umukuru w'ingabo uri mu Minembwe ziramubwira ngo duteze amaboko ni muduhe amahoro bakanga bagaca hirya bagaheza mayi imbunde ngo zitere twatabara dukurikiye inka leta igatabara mayi ikarwana yeruye ico tudakeneye hari discours Moise Nyarugabo yigeze kuvuga aravuga ngo nous sommes les demandeurs pour la paix ako kantu tukazi muri discours ya Moise Nyarugabo nous sommes les demandeurs pour la paix twebwe turabasaba amahoro dukeneye kubana n'ondi moko yose muri Kongo amahoro ese nkubaze wa musi MRDP ifata Uvira ko bapfurero batwise bamuyomba turaryitaba tubana nabo mu mahoro tubana nabo neza mu bundi buryo barimo Imana ishimwe ko twasubiye inyuma nidusubira kugera ibuvira tuzohagera tuzi abo tugezemo abi wacu banumve kuri no jambo mvuze kuko narakubwiye ushize ngo ico tuzobaka ati kizosubira umusozi twinjiye muri Uvira batwise bamuyomba turaryitabye tibari twisaru kudukunda kwari ukugura nkaryazina nakubwiye ryambaye tubanye nabo muri Uvira amahoro yaga ufite imodoka ari warayitwaye ufite moto yiwe arayitwaye ndiwumvikana nagasako ariko umunsi Amerika yavuze ngo dusubire inyuma turahasubiye amazu arasenyuka niwo munsi boza bakura imiryango y'amazu ese twebwe twahageze tutazaho imiryango y'amazu yabitereye kugira ngo natwe tuyikure twebwe twahageze tutoshobora kugirira abandi bantu nabi nuko kugira nabi nta nyungu bigira ariko bo nibyo bahisemo kugira ngo bagire bate
kugira ngo ari byo bakora. Kubw'iyo mpamvu rero niho nari nkubwiye ngo agahinda ni umutahe. Iyo umuntu yakugiriye nabi akwigisha gukomera, akwigisha kurema, akwigisha strategy z'intambara. Uko umuntu akurasa urufaya rwinshi rw'amasasu niko akwigisha kumenya gutegera imbunda aho yakoresha. Ejo ukazokoresha iruta iyo yakoresheje. Iyo umuntu akurasa yivuye inyuma akwigisha kumurwanya wivuye inyuma. Ico ningingira bene wacu rero nuko tutakwiye guheranwa n'agahinda. Tuzi ko ndi mu kirona rero mfisha umwana mukuru wacu wishwe mu buryo bw'abanyamurenge bakorwa genocide hariya. Ntiduheranwe n'agahinda jamais, ahubwo kano gahinda kaduhindukira umutahe, dutekereze tugere kure cyane. Kakurye igisiga iyo kira kuba kumwana nkoko inyunda ija kure cyane ikabona hasi cyane, tuje kure cyane. Ndingingira umunyamurenge wese uhaye wiga amasomo. Aparisi mpavuga akagari ko senga konsidera nk'abanyamurenge ko ndavuga umunyamurenge uhaye wiga amasomo. Mwige ba mama, mwige ba papa, mushize y'ubwenge n'ishaka, mwige tugira abanyabwenge. Umunyamurenge aho usenga Imana asenge avuye inyuma, atandukane n'icitwa icaha cyose. Bwoko bw'iwacu mutandukane n'icitwa icaha cyose. Abiga bige bashizeho umwete n'ishaka kabarinda kuramira babo. Abasenga basenge bitandukanye n'ibyaha. Kandi twe tugambirire nabi ariko tugambirire kwirengera. Agahinda katubera umutahe. Ndasoje. Urakoze cyane, reka n'ubundi dusoreza hano tugushimira ko tubanye nawe ndetse nabo twari tubanye nabo badukurikiye. Mu by'ukuri turabashimiye ku mwanya wanyu, kandi tubibutsa gusharinga cyangwa se gusangiza abandi ibi biganiro nabo, ndetse kandi mukora subscribe. Ibiganiro byacu n'ubundi naho butaha. Murakoze cyane, Uwiteka bagaze.